scho gesot, ech si kee potenzielle kee potenzielle Premier. Dat heescht, dat ass definitiv, datt Dir net an d'Regierung gitt, egal wat geschitt? Egal wat geschitt. Wann een d'Méiglechkeet huet an eng Regierung ze goen, do seet een dach net nee fir Minister ze ginn. Eh ben, de Bëttel seet nee. De Bëttel bleift Parteipresident, de Bëttel geet net an eng Regierung, mee de Bëttel ass deen, dee mat senge Leit decidéiert, wat an där Regierung geschitt. A wann ech gesinn, wéi et an der Regierung ausgesäit, wéi se dohinner ginn an de Regierungsrot an do erausginn, hunn ech mol och keng Loscht dohinner ze goen. Sollen een net verstoppen an der Frënn. Sollen een net verstoppen an der Frënn. Et geet mir elo schonn nees nach besser. Här Ben, de Bëttel seet nee. Ringli, ringli Rosen, de Schneider deen ass rosen, rose wéi Chlorosen, well hie kritt kee Ge. Hien ass net de Chef ginn, well d'Leit fir hien net prett sinn. Hie muss sech nei fannen, da kënnt hien erëm vun hannen. Léiwen Etienne, du muergef do drun, soss leeft de Xavier dir dervun. Du muss dir an eis beweisen, jo deng Jickebouf, déi sinn aus Eisen. Hey ho, klenge Mann, weis deenen anere wat s de kanns, ob Merkel, Di Rumpus, Eli, jo, och wann deen d'selwecht tickt wéi s du. Hey ho, klenge Mann, weis deenen anere wat s de kanns, Hollande, Di Rumpus, Eli, jo, och wann deen d'selwecht tickt wéi s du. Hey, moie Vollek! Léiwen Etienne, maach lo kee Schäiss, well 't geet em äis, du muss lo briechen d'Äis. Du muss dir an eis beweisen, jo deng Jicken, déi sinn aus Eisen. Deng Jicken, déi sinn, déi sinn aus Eisen, deng Jicken, déi sinn. Déi sinn aus Eisen, jo deng Jicken, déi sinn, déi sinn aus Eisen. Hey deng Jickebouf, déi sinn aus Eisen. Hey ho, klenge Mann, weis deenen anere wat s de kanns. Op Holland, Kirumbos, Elio, och wann deen d'selwecht tickt wéi s du. Hey ho, klenge Mann, weis deenen anere wat s de kanns. Op Merkel, Kirumbos, Elio, och wann deen d'selwecht tickt wéi s du. Hey! Hey du! Hey ho! Klenge Mann, weis deenen anere wat s de kanns. Op Merkel, Di Rupus, Eli, jo, och wann deen d'selwecht tickt wéi s du. Vollek, salut! Léck mir um Aarschchen! Hun ech awer nach an der Zäit hei ge, déi Escort war net schlecht. Eh, mee so, ech si frou, dass der all hei sidd, well ech hu gemengt, den houere Schmitzer hätt mir erëm ugeschaass. D'Aart zerkéckelt mer ëmmer eng, sot se mir, Téi, muss op Mamer kommen, do sinn esou vill Leit, do sinn der bestëmmt och e puer wéinst denger do, he. Ech weess, firwat e mech geruff huet, he, dee gëtt jo net méi jonk. Ma nee, dee packt et net méi annerhallef Stonn op der Bühn eleng. Dofir muss ech him hëllefe kommen. Deet mer awer och guer net leed, sa wann ech déi flott Fraleit hei erëm am Sall gesinn. Hei, léck mer um Aarsch, jo. Dach, also ech soen Iech just esou vill, Dir Dammen, he, meng Kabinn, dat ass déi ënnen am Gank, déi lescht ganz riets. Et ass och net zougespaart. Ah, méi soen ech awer elo net, he. Dach, vläicht nach esou vill. D'Irma ass net hei. Nee, mir hu Sträit. Awer richteg Sträit, richtege Buttek, ma dat huet se net méi al. Dat musst der virstellen, lo si mir all déi Jore bestuet, lo wëllt dat just nach mat mir mam Gummi hoppen, hä? Jo, am Ufank hunn ech nach geduecht, ah, et wëllt vläicht e bëssen neit Feier an d'Bett bréngen mat deene Letz Hop, Letz Pop Gummie vum leschte Joer do, hä? Hoppla! Kënnt Dir Iech, nee, et ass dat awer net. Ech muss e Gummi undoen, well hatt Angscht huet Salmonellen ze kréien wéinst mengen alen Eeër. Ech war richteg rosen, he. Nee, éierlech, also d'Fraleit ginn ëmmer méi affrontéiert, he. So, bass du dee Marc do, mat deem de Schmit elo do geschwat hat? Ech mengen, he? He, gesäis, ech hat schonn e bëssen opgepasst, he. Mee du kenns dach déi Sprooch, E Mann muss 3 Saache maachen, e Kand, e Bam planzen an en Haus bauen. Weess jo och firwat. Bleift d'Fra mam Aarsch doheem, kann se d'Kand zillen, de Bam netzen an d'Haus botzen. Jo, du muss se beschäftegt halen. Am Ufank ass der ëmmer sou schéi mat de Fraen, ne, wann s de zesumme mat hinnen zesumme wunne gees, da sinn se nach léif, So, däerf ech meng Saachen dohinner maachen? Jo. No zwou Woche geet et scho, Kann ech deng Saachen e bësse raumen? No engem Mount kënns de heem, Hei, leck mer am Uarschem, wou si meng Saachen dann all hin? Ne? D'Fraleit ginn ëmmer méi affrontéiert. An och am Bett gi mer ëmmer méi ersat duerch esou Gummipimmelen an esou Saachen, ne, esou Maschinnen, esou mat Batterien, esou bzzz. Dat mécht Kaméidi wéi eng Sau, kanns niewendru guer net pennen, ne. Nee, mee natierlech sinn déi Dénger ëmmer grouss a kënne permanent, he? Mee Madame, amplaz elo ze laachen, da schéckt Äre Gummipimmel mol eng Kéier mat der Tut, mat der Dreckstut erof, he? Do si mir awer dann nach gutt genuch, gell? Nee, mee d'Fraleit, déi maache mer e bëssen Angscht. Och an der Politik ginn se ëmmer méi staark. Mä kuck am Preiseland, ne? D'Angie Merkel. Well et ass zwar elo e schlecht Beispill, wann ech vu Frae schwätzen an Angie Merkel, hein. Mee egal, dat huet awer Carrière gemat, ne? An ouni duerch d'Better ze goen, wetten ech mat der, hein. Nee, nee, mee kuck, dat hat am Wanter hat dat den Aarsch gebrach. An dat huet säi Mann awer gestallt. Eh, so Marc, wat mengs du? Mengs dat Angie Merkel, dat giff heiansdo ee brummsen? Nee, ech weess et net. Also ech hunn nach ni eng Fra héiere fuerzen, ne? Ech mengen, déi kënnen dat net, ne? Wa mir Männer, wa mir Drock hunn hei, he, ma da muss dat eraus, ne? Mä dofir hu mer dee Ventil hannen, deen ass jo net fir schéin ze man. Mee weess de wat ech mengen, firwat dass d'Fraleit net kënne fuerzen? Déi kënnen de Bak net laang genuch zouhalen, fir genuch Drock opzebauen. D'Fraleit héiers de och ni schnaarchen, he? Ma déi maachen dat bewosst net, 't ass keng Sau, déi hinnen nolauschtert, he? Also d'Fraleit si schonn immens berechnend. Hey Marc, also et geet mer elo net aus dem Kapp, zanter datt ech hei sinn elo. Du waars och d'lescht Joer hei. Hä? Brauchst net ze schummen, ech weess, dass de en anert Fraemënsch derbei has. Dat ass dach net schlëmm. Dach, du has d'lescht Joer sou blond, mat laange blonden Hoer, sou djing, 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 hä, gesäis de, jo, mat sou décke Brëlleglieser, hä? Ja, ech sinn, entweder du waars d'lescht Joer, waars de heemlech hei oder dëst Joer, 't ass mer egal. Ech si frou, dass de iwwerhaapt hei bass. Letz op! Hei komm, ech schéit ass méi waarm wéi eng Sau. Ech schenken der deen heiten, dee kanns de mat heem huelen. Vläicht mëss de Carrière, vläicht gëss de Minister, hä?